Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋmaalu, Honorable Omar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ kiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deema la, Ala maŋ n na duwaalu bee jaabi la. Ala maŋ n na natoolu fanaŋ muta la, Ala ye i bee timmandi. N be miŋ fo kaŋ jaŋ wo le ɲiŋ ko, Gambians must stop accusing Almighty God for our bad behavior and our bad leadership. Wo le mu, banku diŋolu ye i foɲo ka Ala tooɲee, ka Ala tuumi, ka a fo ko Ala le ye Adama Barrow dii n na. Because Adama be marali kuruŋo le ke kaŋ. So niŋ i ko Ala le ye Adama Barrow dii n na, wo le mu n na marali kuruŋo miŋ be a ke kaŋ, Ala le ye wo dii ntolu la. No, Ala maŋ Adama Barrow dii ntolu la de. Hani, anduŋ daajikoo miŋ be Adama Barrow la, Ala maŋ wo dii a la. Ala ye hadamadiŋo dadaa le, a ye dadaa le, a pareeta bala, a ye hakiloo ke a la, a ye miiroo ke a la. A ye sondomoolu ke a la. A ko i ye taa karaŋ. A ko i ye karaŋ i ye a loŋ. All right. Ala naata a tandi fanaŋ ko, karannaa, moo miŋ karanta, aniŋ moo miŋ ye a daajikoo soto, wo le si maraloo ke noo. Niŋ Adama Barrow naata mara, anduŋ ntelu le ŋa a ke jee, Ala maŋ naa je a ke n ɲe jee, n ka a fo Ala le ye a dii n na. No, Ala maŋ Adama Barrow dii ntolu la. Ntolu le ŋa Adama Barrow ke jee. Ŋa naa duŋ kacaa kono. N na diyaamu labaŋo, n be miŋ tandi kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Kiilaa ko i ɲanta londoo soto la, i ɲanta daajikoo soto la, i ye bankoo mara. Adama Barrow maŋ londoo soto, a maŋ daajikoo soto. Adama faŋo le ye wo tandi n na ko a maŋ londoo soto. A naata daajikoo emphasize ko a maŋ a soto. Woto niŋ ŋa Adama tambindi, Ala maŋ a ke jee, ntolu le ŋa a ke jee. Ntolu le si Adama bondi noo. Ntolu miŋ ŋa a ke jee, ntolu le be a bondi la. Niŋ miŋ ka a muta ko Ala le ye ɲiŋ ke, Ala le ye ɲiŋ ke, taa sii i la buŋ kono. Konkoo be i la. I ko i lafita ka baluu, walla i ko i lafita ka domoroo ke. I ye a muta ko domoroolu be i tara la jee, domoroo ke. Jio ye tara looriŋ, just sinfaa ɲaa kiliŋ ye tara i niŋ jio teema, sinfaa ɲaa kiliŋ. A ye tara i niŋ jio teema. Mindoo be i la, i maŋ wuta jio waliŋ. I ye a muta ko jio le bi naa i waliŋ na. Saayiŋ ite suulata miŋ na, Ala ye wo ke i ye le. Jio le bi jee, i suulata jio la, i ye jio soto le. Bari jio, i si jio bi, i ye a jiibee fo jio bi naa i waliŋ na le. Jio te naa i waliŋ na, i be i mindoo le be i faa la jee. Adama Barrow, ntolu le ŋa a ke jee. Niŋ ŋa a muta ko Adama be wutu la jee le, a ye bo jee, hani ntolu le be Adama wutu la ŋa a bondi jee. Bari Ala te Adama bondi la jee de. Because ntolu le ŋa a ke jee. Ali sabari. Ala te moo kuruŋo dii la noo moolu la ko i ye mara a la. So n lafita ɲiŋ ne fo la ali ye. Banku diŋolu, niŋ ko mu misilimoolu niŋ kirisitaanoolu le ti. Ŋa Alkuraanoo daajikoo taa la yaamaroo taa. Ŋa bula wo noo kaŋ, ŋa n na bankoo dookuu, ŋa n na bankoo faliŋ. Bankoo ye loo a moo fula siŋo la. Ŋa siikuwo bondi n na politikoo kono. Biriŋ Kiilaa bi taa Alyahuddoolu noo kaŋ, a maŋ a fo mu misilimoolu ti, a ka taa misilimoolu le noo kaŋ. Biriŋ a bi taa kirisitaanoolu noo kaŋ, a maŋ a fo a mu misilimoolu ti. Biriŋ a bi taa ɲinnu noo kaŋ, Alyahuddoolu niŋ Araaboolu le bi jee. Jews, Alyahudiya, Jews and Arabiya. Araaboolu niŋ Jewsoolu niŋ Alyahuddoolu le bi jee. Ɲiŋ bee bi jee le. Bari Kiilaa maŋ a fo ko nte mu Araaboo ti, n ka taa Araaboolu noo kaŋ. A ko ŋa bankoo dookuu, a maŋ siikuwo samba jee. A maŋ a fo a mu Araaboolu ti, a be Araaboolu tomboŋ na. Kirisitaanoo miŋ tuubita, a be Kiilaa la moolu kono le. Alyahudoo be Kiilaa la moolu kono le. Saayiŋ, muŋ ne ye a tinna ntolu be siikuwo samba la n na maraloo kono? Naafikiyaa le be a kooma. A jaabiroo mu wo le ti. Naafikiyaa le bi jee, ŋa naafikiyaa landi nuŋ, ŋa n na bankoo mara. Ŋa n na bankoo jandu foloo, ŋa naa bankoo dookuu, bankoo ye faliŋ. Naafiki kiliŋ kiliŋ wala ali i tu jee. Baawo jahannama loota wo le kamma, fo moo doolu ye duŋ a kono. I si wolu forcé ɲaa wo ɲaa, i be duŋ na jahannama kono le. I si i neenee ɲaa wo ɲaa, i be duŋ na jahannama kono le. So wolu te a loŋ wo ti, ali wolu tu jee. Moo te a miŋ ti a dii a la, wolu te a loŋ jahannama ti. Minnu taa mu harijanna ti, ŋa bula harijanna noo kaŋ. Ŋa tooɲaa faasaa, ŋa bula tooɲaa noo kaŋ. Ŋa n na bankoo ke la a ye loo moo fula siŋo la, bankoo diŋolu ye dahaa, i ye dahaa soto. Karte fayoo miŋ ka naa, moo kana karte fayi NPP kansuloo ye, i si a ke a la chairmanoo. Niŋ i ye karte fayi NPP-nkoo ye, i ye a fayi a la chairmanoo, i ye a fayi a la kansuloo ye, a loŋ ko i be Ala le soke kaŋ, because NPP political party be looriŋ tiiɲaaroo dammaa le kaŋ, aniŋ Adama Barrow la maraloo. Woto n si a loŋ ko, niŋ ŋa n faŋo dundi a kono, ntelu le ŋa n faŋo dundi wo kono, n kana a fo Ala le ye n dundi a kono. I ɲaa be moo la a be tiiɲaaroo la, i ɲaa be moo la a be suuɲaaroo la, i ɲaa be moo la a be moo faa la, i ɲaa be moo kuruŋo la, i ɲaa be party la tiiɲaaroo dambe boo la bankoo kaŋ. Wolu ye i la moo londi, i ko i mu misilimoo ti wo kirisitaanoo, i ka taa i ka karte fayi wo londiri moo ye. I be Ala soki ke, ka a fo moolu le ko, haa, ɲiŋ mu duniyaa kuwo ti. Politikoo maŋ ke duniyaa kuwo ti de. Politikoo mu laakira niŋ duniyaa kuwo le ti. Rasul sallallahu alaihi wasallam ye diinoo londi niŋ politikoo la. Politikoo le taamata jee fo diinoo loota moo fula siŋo la. I ye ɲoo le oppose, sitting government le bi jee, ruling party. Wo le be siiriŋ jee, wo le mu Abu Jallah ruling party ti. Wo le mu sitting government. Kiilaa naata ka wo le oppose, ko i be kuriyaa miŋ na i ye bo jee, opposition le mu a ti, a be ruling party le kele kaŋ. Anduŋ kiliŋ, fulanjaŋo, Ala ko i ye feŋ wo feŋ baara i la baluwo kono, niŋ i taata a bee konti boo la wo la laakira. Woto politikoo maŋ ke duniyaa kuwo ti. Niŋ miŋ be a taama la, i ye a taamandi niŋ kuriyaa niŋ tapaleyaa niŋ jeenoo la, niŋ i faata Ala be i konti boo la, ali be taa jahannama. Niŋ miŋ ye a taama tiliŋo niŋ tooɲaa la, aniŋ ŋaniyoo, aniŋ taroo, niŋ i faata i bi taa harijanna. N lafita ali ye ɲiŋ bee loŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Moo kana a fo duniyaa kuwo loŋ, duniyaa kuu nte. I be miŋ baara la, Ala ka i kiitindi wo la. Sako bankoo, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii n na, a ɲanta loo la moo fula siŋo la. A ɲanta loo la moo fula siŋo la. I wo bankoo ɲanta dookuu la, i be tapaleyaa la jee. Ala ye yaamaroo ko bankoo marali ɲaa la. A ye yaamaroo ke ɲaatonkaylaa daajikoo la. Ali ka a fo moolu ye duniyaa kuwo le mu. Ali karte moo wo moo ye a dii Adama Barrow la, a niŋ a la NPP, a loŋ ko i ka junuboo le soto, i be i faŋo le dundi kaŋ masiiboo kono. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, assalamu alaikum. Aji Amseka niŋ Falan Sonko, wolu maŋ taa la NPP nkoolu jaabi la. Aji Amseka, Falan Sonko, wolu maŋ taa la NPP nkoolu jaabi la. Because wolu ye a loŋ ne ko NPP nkoolu maŋ kuŋo soto. Moo miŋ ye a loŋ ko ite ka faniyaa dammaa le sembentu, i ka tara faniyaa dammaa le kooma, i ka faniyaa dammaa le dadaa ka a landi, i ye a muta ko wo be labaŋ na le, no faniyaa be tiɲaa la le. Wo le NPP kiliŋ kiliŋ be tiɲaa kaŋ ne kiliŋ kiliŋ. Jee, Aji Amseka, Falan Sonko. I ko Bensouda ka wolu le joo KMC. Bensouda a be Aji Amseka joo la noo KMC 40,000 wo la ɲaadii le? Bensouda faŋo buka 40,000 wo soto karoo. I buka a joo 40,000 wo la karoo. Wo be Aji Amseka joo la noo 40,000 wo la ɲaadii le? Saa ali ɲiŋ jiibee ali faŋo fee. I buka moo miŋ joo 40,000 wo la, wo ka moo doo taa kari wo kari ka a joo 40,000 wo la. Ali ɲiŋ faniyaa jiibee, i ye n dadaa ɲaameŋ. Saa ɲiŋ ŋa naa. NPP, ali ye ɲiŋ fact bondi muntoo le. Ali ye ɲiŋ bondi muntoo le. Jamaa le ye ɲiŋ fo ali ye. Baawo auditoo le maŋ kisikisiroo ke ka a fo ko i ka Bensouda ka Aji Amseka le joo. Ali maŋ a moyi dulaa to. Ali siita le ali ye i miira, ali ko faniyaa miŋ lafita laa la chairmanolu kaŋ i la officeolu kono, wo faniyaa foloo failta le. Wo le mu niŋ i ye i la officeolu bula, ntolu ŋa taa sii i la officeolu to kari saba. Luwaa ko hani, ɲinnu be i la mandate bee baŋ na le, faniyaa tiɲaata. Ok, wo faniyaa miŋ NPP nkoolu ye a landi, i ye arrangementoo ke faniyaa miŋ bee la kumu ka naa a laa UDP nkoolu kaŋ, i be wo faniyaa le bondi kaŋ kiliŋ kiliŋ. Niŋ i naata officeoo to, i be kayitoolu dadaa la le. I ye a fo ko i ka kaari niŋ kaari joo jaŋ ne, i ka kaari niŋ kaari joo jaŋ ne. Baawo mararikuruŋo ɲaa be keriŋ. Niŋ i be dictatorship koto, niŋ itelu ka seedeyaa ɲini, i ka seedeyaa ɲini, wo le mu i ka fact ɲini le, evidence o, i ka a ɲini le puru ka tooɲaa maabo, ka tooɲaa nakari. Moo kendoolu ka evidence ɲini puru ka tooɲaa laŋ kenema. Yoo, niŋ itolu ye officeoo taa nuŋ, i be evidence olu minnu gaade la, a bee be ke la faniyaa evidence olu ti, i be a laa la moolu le kaŋ. So, saayiŋ NPP be wo evidence olu le bondi kaŋ. Ko, wuliyaa evidence o miŋ ŋa a dadaa, m batu ŋa i bondi saayiŋ, baawo m maŋ succeed. Saayiŋ m batu ŋa a fo verbally moolu ye a moyi. Bari saayiŋ i be a base la miŋ ne kaŋ. Niŋ i ko i ka Aji Amseka joo, i ka Falan Sonko le joo jee, i be a base la miŋ ne kaŋ. Receipt o le, niŋ auditolu naata, i be director of finance i be auditing ke kaŋ. External audit. Saayiŋ niŋ i ko i ye ko, niŋ wolu taata beŋ wo fee, i ye a fo a ye ko, jamaa naa ali ka ɲiŋ joo, ali ka a joo puru muŋ? Baawo Bensouda te moo joo la noo. Bensouda te moo taa la noo dookuwo la. Aduŋ Bensouda te moo joo la noo. N lafita ali ye a lamoyi jaŋ ne de. Bensouda te moo taa la noo dookuwo la. Bensouda te moo joo la noo. Bensouda te luwaa pass la noo KMC. Bensouda te luwaa londi la noo. Ok. Kansuloolu minnu be Bensouda koto, Bensouda ka tara siiriŋ ɲaatiliŋo le as a chairman. Wo kansuloolu le ka luwaa pass, wolu le ka luwaa londi. Niŋ i maŋ denkaŋ ne bulu wulindoo ke, Bensouda ka laasi le de. A buka a buloo wulindi de. Kansuloolu le ka i buloo wulindi. Miŋ siyaata, wolu le taa ka loo council sitting. Ok, kansuloolu le ka moolu taa, i la establishment committee le ka taaroo ke. I la recommendation o ko m be kaari taa la le. Wo recommendation o i ka wo le taa i ye a pass. Niŋ a tara nuŋ ko a tambita grade 3 la, local government service ye naa recommendation o laa jee. Ka a je ko, ok, n sonta a la a ye taa. Bari niŋ wolu maŋ soŋ a te taa la. Bari grade le be jee kansuloolu la taaroo ka danna meŋ, establishment committee, i niŋ CEO. Bensouda buka taariŋ. All right. Bensouda, a te moo joo la noo, CEO le ka moolu joo aniŋ DF. Niŋ CEO ko DF kana moolu joo, a te i joo la. Bari CEO be a explain miŋ na ate i maŋ kana kaari joo. Wo bi naa la ntolu la taabiloo le kaŋ koteke. Kansuloolu la taabiloo le kaŋ. CEO ko i kana kaari joo, miŋ na ko i kana a joo. Saayiŋ ŋa naa discuss. Niŋ n ko a ye joo diyaa kuyaa, ntolu miŋ mu kansuloolu ti, ŋa luwaa pass ko a ye joo diyaa kuyaa, a be joo la le. Niŋ n ko a kana a joo, a te joo la. CEO fanaŋ maŋ semboo soto. Because semboo be kansuloolu le la, semboo maŋ tara Bensouda faŋo la. Bensouda ka miŋ bee ke, kansuloolu le be a kooma, kansuloolu le ka a empower, kansuloolu le ka luwaa londi, kansuloolu le ka luwaa pass. N lafita ali ye ɲiŋ understand. All right. Saayiŋ, moolu minnu ko Bensouda ka Aji Amseka le joo, walla ka Falan Sonko le joo. Bensouda buka kodoo muta a buloo la, a buka kodoo je a ɲaa la. Bensouda, moo buka taa jooroo la KMC, i ye taa Bensouda, i ko a ye n naata jooroo la ite le yaa. No, a maŋ soto. Collector minnu ka taa license o collect, minnu ka taa rate collect, minnu ka taa trade license collect. Ali i ɲininkaa jamaa le niŋ i taata collection o la, i naata Bensouda soto, i ko a ye n naata jooroo la. A maŋ soto. Moo buka taa jooroo la Bensouda yaa de. Bensouda maŋ mara naafuloo la council de. Bensouda kam, ate le council bee control, ate le mu a bee la boss ti. Tiɲaaroo be daa wo daa niŋ Bensouda la, n te meeting kumandi la le, council le resolution o pass. Komiŋ ko, CEO ye tiɲaaroo ke ɲaameŋ, Bensouda ye a loŋ a ye meeting o kumandi, council le resolution o pass. Ka a je ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na naa la office o to, daamanteŋ a la kuwo maŋ seneyaa. Saayiŋ wo mu luwaa le ti, wo keta luwaa le ti saayiŋ. Saayiŋ Bensouda maŋ kuu noo wo to, Bensouda te wo disturb, a te wo luwaa ɲiŋ tiiɲaa la noo. Niŋ a ye a tiiɲaa semboo la, it's illegal. A ye luwaa le tiiɲaa. So Bensouda maŋ wo semboo soto. Kansuloo le ye semboo soto ka sii ka meeting, ka Sainabou Martin bula, a ye naa wo la office kono. All right. Kaŋ Bensouda, a te moo doo la noo KMC. Moo wo moo be joo la KMC, be tara la KMC koto dookuwo la. Anduŋ niŋ i be tara la KMC koto dookuwo la, kansuloo ɲanta a loŋ na le ko i be jee le. So a be laariŋ teŋ ne. Moo ti area council, moo ti jee miŋ bi taa dooroo la KMC. Area council olu bee lom ɲiŋ ti de, a maŋ ke Bensouda dammaa ti de. Komiŋ ko ŋa miŋ moyi, m be wo le fo kaŋ, wo naŋ ka Bensouda ke example ti. Bensouda office kono, miŋ ka ate le Bumbalit project la former manager ti, fo a la muŋ ti baŋ. A ko niŋ i ye 300,000 o collect, i ka taa a joo le. Ali a ɲininkaa, i ka taa a joo jamaa le yaa. A ko niŋ i ye 300,000 o joo, niŋ itelu ye jeeyoo fii, i ka 25,000 ne tara jee. Ŋa a moyi audio le to. M maŋ a moyi a fo daa la, ŋa a moyi audio le to. Saayiŋ ali i ɲininkaa, miŋ ye wo fo. I ko Bumbalit project, m maŋ a loŋ fo a la director fo jamaa, fo wo le ye a fo, fo wo maŋ a fo, I don't know. Bari niŋ ŋa tara duŋ ko ate le ye a fo, ali a ɲininkaa, niŋ a taata jooroo, a ka taa jooroo ke jamaa le yaa. Ali a fo a ye, fo i nene taata kodoo joo Bensouda la baŋ. A nene maŋ taa submission la Bensouda yaa. A nene maŋ taa ke jee. Ali a ɲininkaa, i ka taa kodoo yo fii muntoo le, niŋ i ye kodoo joo. I taata submission la, i la Bumbalit project kodoo, i ye a laa ɲoo kaŋ ko 300,000, i taata jooroo la. Niŋ i ye a joo, niŋ i pareeta i ka a yo fii muntoo le. Ali a ɲininkaa. I te a yo fii la noo Bensouda la office kono. I te a joŋ ke Bensouda la account kono. I bi taa a yo fii la council la account le to. Bari i be wo yo fii la ɲaadii le? I be wo justify la ɲaadii ko i ye a yo fii, 25,000 ne tara jee? Ali taa ali ye a ɲininkaa wo la. Bensouda la haaju te wo to. Bensouda la haaju te wo to. Bensouda, puru a ye a loŋ jelu le be council, a la quarterly report o every 3 months, Bensouda ka a loo wolu to ko, ɲiŋ kodi nankamoo le be KMC, a be maaboriŋ i bulu. Bari ɲiŋ kodi nankamoo le dispose ta ɲiŋ 3 months o kono. Walla ɲiŋ ne dookuuta ɲiŋ 3 months o kono. Every 3 months, Bensouda ɲanta a la quarterly report o soto la le. Wo lemu council ye miŋ spend, CEO niŋ a la moolu ye miŋ spend. Wo financial, you know, audit report ɲiŋ, a bee ɲanta laa la chairman o ɲaa koto a ye a je. Every 3 months, a ye a loŋ jelu le be spend kaŋ. Wo lemu Bensouda la dookuwo ti. Saayiŋ niŋ ite ko a ka moolu le joo, a ka jamaa le joo? Ite miŋ ko i ka jooroo ke, i ka jooroo ke jamaa le yaa, baawo i maŋ a ke Bensouda yaa. I ye a loŋ niŋ m be ɲoo too tiiɲaa la, niŋ m be ɲoo accuse la, n lafita ŋa ɲoo accuse kuu la miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne, walla ŋa a loŋ m be tawo la, n lafita maarii too dammaa le tiiɲaa la. Ali te Bensouda too tiiɲaa la noo. Ali te Rohey Malick Lowe too tiiɲaa la noo. Ali te Lamin, Landing Sanneh niŋ Foday Danjolu too tiiɲaa la noo. Because i maŋ mara kodoo la. CEO le mu finance manager ti, ate le mu finance controller ti, ate le mu CEO fanaŋ ti, ate le mu technical advisor ti. Director of finance miŋ bi jee, a be CEO le koto. Niŋ CEO ko a ye miŋ ke, a ka wo le ke, niŋ a ko a kana miŋ ke, a kana a ke. Hani niŋ a tara duŋ ko Bensouda ko a ye kaari joo, niŋ CEO ko a kana a joo, director of finance maŋ ɲaŋ na a joo la, because ate be CEO le koto. Bari internal audit, a be chairman le koto directly, a be Bensouda le koto. Internal audit miŋ bi jee, direct a be Bensouda le koto. Policeolu minnu be KMC, i be chairman le koto directly, wolu maŋ tara CEO koto de. Wolu be chairman le koto directly. Policeolu minnu be KMC. Internal audit fanaŋ be ate le koto. But internal audit, a la dookuwo direct transaction o niŋ a la interaction o, aniŋ CEO le mu, aniŋ director of finance. Wo nte chairman o ti de. Aniŋ CEO le mu, aniŋ director of finance. Aniŋ wolu le ka dookuwo ke both day and night. Because aniŋ wolu le buloo be ɲoo kono. Ok, niŋ i taata jooroo la area council to. Like, area council dookuulaa minnu ka taa collection o la, duty collection o, licence collection o, i taata a la, niŋ i naata council, i bi taa internal audit office le. Niŋ i taata internal audit office, i ye i la receipt o landi, ko ŋa ɲiŋ ne collect. Auditor ye a bee jiibee fo a ye paree. A ye a bee review, a ye a bee examine. Niŋ a correct, a taliita, a ko i ye taa saayiŋ a enter a la system o kono. A bee be tara la system o kono le. Amount o miŋ be tara la a bulu, niŋ i taata DFO, wo amount o le ɲanta tara la director of finance. I ye taa kodoo samba director of finance, wo fanaŋ ye a bee jiibee, a ye a loŋ ko wo le bi jee, aniŋ internal audit la report o taliita le, then wo fanaŋ ye submission o ɲiŋ ke. Niŋ doolu ka miŋ ne ke, i ka bank account number le dii wo collector la. A fo i ye taa bank, i ye taa kodoo submit jee. Because Brikama Area Council wo le bi jee. Bank account number le bi jee, n ka wo le dii collector la. Niŋ i bota dookuwo la, i ye naa i ye examine fo ka baŋ. I ye taa DFO office a jiibee a confirm, i ye taa bank fo i ye kodoo submit jee. So, a ka ke wo le ɲaama. Minnu ka taa collection o le ka naa, Bensouda ɲaa buka moo je wolu kono faŋ. Bensouda ka naa dookuwo la fo a ye siyaa, a maŋ collector je. Collector ka naa le duŋ internal audit la office o to, i ye i la kodoo submit jee, i ye taa i la DFO, DFO ye a jiibee, i ye seyi suwo kono. Bensouda buka wolu je faŋ. Saayiŋ niŋ i ko Bensouda ka Hajji Amsa Seeka joo, a be a joo la ɲaadii le? Niŋ i ko a ka faaraŋ Sonko daa, a be a doo la ɲaadii le? Wo musu keebaa struggle ta, a la baluwo bee be beteyaariŋ, a diŋolu be taama dulaa, a la baluwo be sooneyaariŋ. Wo maŋ ke suŋ ti, a maŋ ke naafiki ti. Tooɲaamoo dammaa le mu a ti. Ali ka ɲiŋ Adama Barrow miŋ wuruŋ wuruŋ, ali ka bula ɲiŋ Adama miŋ noo kaŋ, ali be ɲuŋ na a la aniŋ naafikiyaa baa. Aja Sekala ye a tomboŋ aniŋ ɲiŋ Faalaŋ Sonko. Aniŋ Aja Yaamu Ndaw Yaabo. Aja Yaamu Ndaw Yaabo, wolu le ye a tomboŋ. Alhaji S. Dabo wolu. Bari ɲiŋ musu keebaalu de ye a kii, ɲinnu le ka tamba ɲaato, i naa ka duŋ moolu kaŋ. I ka a fo i ye ŋa Adama Barrow le tomboŋ. Niŋ Aja Seka. Ali be wuru kaŋ ɲiŋ Adama Barrow miŋ na, ali be faniyaa fo la, ali ka a faasaa le. Atelu maŋ a tomboŋ waatoo kalamuta. Aja Sekala tomboŋ, a ka tamba ɲaato. Faalaŋ Sonko, Aja Yaamu Ndaw Yaabo. I ka a fo moolu ye ŋa ɲiŋ ne tomboŋ. Atelu fanimaalu, ali te soŋ na tooɲaa faasaa la. Ali be looriŋ faniyaa kaŋ, ali ka moolu accuse. Ali be taa audio bondolu la. Ali be wuliyaa fo la doroŋ. Miŋ ye a loŋ ko sembe dulaa te a la, loo dulaa te a la faniyaa ɲiŋ. Ali sabari. Ali faniyaa foo talaa. Faniyaa foo ka hadamadiŋo dumeŋ ne. A ka a murundi kooma le. A ka a murundi kooma le. Moolu be i la moolu tomboŋ na. Adama Barrow ka a lafita miŋ na, wolu le be tara la jee. Ali a fo n ye, West Coast, KMC, BCC, ali a fo n ye. Ali ka ɲinnu miŋ tomboŋ, mayorolu niŋ chairmanolu, kabiriŋ Boloŋ kono fo ka naa Kidaŋ. Atelu NPP nkoolu minnu be tombondiroo la. Ali ka ɲinnu minnu tomboŋ, i kana mara Adama Barrow la baŋ? No, i buka mara Adama Barrow la de. Adama le be kartee fayi la i ye baŋ? Hani, Adama te kartee fayi la i ye de. Ntolu naamu doolaalu minnu be n na tundoo to, ntolu le ka kartee fayi n na ɲaatonkoolu ye pour i ye mara n na naamoo la. Adama Barrow ko ate lafita miŋ na, wo le be tara la wo to. Hani, ntolu lafita miŋ na, wo le ɲanta tara la jee. Adama ɲanta a daa bondi la moolu la electionolu kono le. Adama ɲanta a daa bondi la moolu la banku kuwolu to le. Adama ŋa a tomboŋ n na bankoo dookuu, a korita ka bankoo dookuu, a korita a ke kuwo la. A ye problemoo samba naŋ bankoo kaŋ. Bankudiŋolu dammaalu be ɲoo la, a la patii dammaalu be ɲoo la. Adama maŋ a tu a la patii ye, Adama maŋ a tu bankudiŋolu ye. Adama maŋ a tu Gambia diŋolu ye, Adama maŋ a tu NPP nkoolu ye. NPP confusionoo miŋ be jee, jakasewo miŋ be jee, ɲoo neŋo miŋ be jee, ɲoo garawalloo miŋ be jee, ɲoo kaŋo miŋ be jee, Adama Barrow le ye a bee dundi NPP. Niŋ moolu ko ɲiŋ, ite ko ɲiŋ, niŋ moolu ko ɲiŋ, ite ko ɲiŋ. Moolu la moolu miŋ ɲanta mara la i la. Ite ka ite wo tara i ye a ke jee. Because muŋ ne mu, Adama Barrow ka a muta ko moo wo moo be palaasoo to, i be ate le ye jee. Moo te Adama ye jee de. Moolu be moolu le ye jee ko Adama be bankoo ye jee ɲaamiŋ, a ye bankoo disappoint, a be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ. Bari moo te Adama ye jee de. Bari niŋ Adama ye a muta ko Adama le te, Adama le ye jee. Ite te loo la noo tooɲaa kaŋ, ite te tooɲaa faasaa la noo, aniŋ i te bankoo dookuu la noo. Wo le na bankoo be tiɲaariŋ, bankoo maŋ dookuu noo. Moo wo moo be laasoo, Adama ye a muta ko i be ate le ye jee, ite fanaŋ ye i faŋ ke Adama, ite le be Adama ye jee. Wo le na NPP la tombondiroo bee keta problemoo ti. Because Adama lafita moolu miŋ na, a ka wo le ke jee, a ka a feel ko wolu ka taa ate le ye jee. Ka moo kuruŋolu taa ka i sembentuyaa. Wo le ɲanta ke bankoo kaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Ali a jiibee doroŋ. Ali a jiibee doroŋ. So Ala bika ɲaatonka kuruŋo tomboŋ. Ala la ɲiŋ ɲaatonkoolu miŋ a ye tomboŋ, a ye dii moolu la. I ka miŋ ne fo n ye, i ye miŋ bee bayi, i ko suuɲaaroo maŋ beteyaa, tappaleyaa maŋ beteyaa, jeenoo maŋ beteyaa, naafikiyaa maŋ beteyaa, dolomiŋo maŋ beteyaa, bunaafayaa maŋ beteyaa. Ala ye ɲiŋ bee laŋ ne fo i pareta ko, ŋa loo tooɲaa kaŋ, ŋa tooɲaa faasaa, ŋa tara tooɲaa kooma. Hani i baadiŋo ye tooɲeeroo ke, tooɲaa fo a ye, wo le mu i be a fo la ite le ye tooɲeeroo ke. Ala be looriŋ ɲiŋ dammaa le kaŋ, a ye ɲiŋ ne fo Alkuraanoo kono, Alkuraanoo be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Ala ka annabiyomoolu miŋ kii ka ɲiŋ ne faasaa. Annabiyomoolu ka wo ke kuwo le baara. Wo ɲaatonkoolu ka wo ke, anduŋ saayiŋ, i ko, miŋ ne ɲanta ka ke, ntolu bee ɲanta yaaka la annabiyomoolu daajikoolu la. Ntolu bee ɲanta yaaka la annabiyomoolu daajikoolu la, surtout minnu ye Alkuraanoo karaŋ, i ka a fo n ɲe ŋa yaaka annabiyomoolu daajikoo la, fo i ka yaaka daajikoo la le baŋ? Fo kiilaa ko moolu ye le ko, Ala le ye Abu Jahali dii n na ŋa bula n na a noo kaŋ baŋ? Fo Musa, Annabilaahi Musa, Prophet Musa, Moses, fo a ko a la moolu ye le ko, Ala le ye Firawuna dii n na ŋa bula a noo kaŋ baŋ, niŋ a la waatoo siita a ye baŋ? A maŋ wo fo i ye de. Ala ye Musa kii le ka Firawuna attack pour a ye jee a la mansa siiraŋ kaŋ. Ala ye Muhammad kii le, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ka Abu Jahal niŋ a la mansakundaa attack pour a ye jee wo mansa siiraŋo kaŋ. Because muŋ ne mu, marali kuruŋolu be ke kaŋ jee. Ali ko n ka naa Adama Barrow ma, niŋ a maŋ niŋ Ala le be keloo la. Ali sa, ali tolu miŋ karanta, ali ɲiŋ jiibee. Ali ka naa Adama Barrow ma, niŋ ali ye a maa, ali niŋ Ala le be keloo la. Biriŋ Rasulu be Abu Jahal wo le attack la, a be diyaamu le, a be tooɲaa sabati le. Fo a ko i ye ŋa murubaa dadaa ŋa i kelendi. I ye Ala le attack baŋ? I ye Ala le sooki baŋ? I ye Ala le sooki baŋ? Musa, biriŋ a taata Firawuna noo kaŋ, a ko a ye i be soŋ na Ala la, Ala le la, Ala niŋ kii, Ala le la. Ko ate le nte kii. Firawuna ko a ye jamaa loŋ Ala ti, nte le mu Ala ti. Abu Jahal ko a ye ko ite maŋ i faŋo loŋ. Sorry, fenke, wo le mu. A tondi le, sorry, Abu Jahal nte ɲiŋ, a tondi le, ɲiŋ seetaanoo faŋo tondi le. Seetaana baa ɲiŋ. Seetaanoo ɲiŋ. Ibilisa. Ibilisa ko a ye ko Musa, i ye a miira i faŋo fankalaŋo loŋ. Hani nte faŋo bika a fo mu Ala ti. Ibiliisa ka a ye ko nte miŋ faŋo, nte miŋ i la boosi ti, nte faŋo be ka a fo mu Ala ti ko. Saayiŋ niŋ ite kee mu Ala le ti, sele i la jata be i bulu jee. So ali a jiibee de, Ibiliisa miŋ be ali filindi kaŋ. Moo tiɲaariŋo bee be miŋ noo kaŋ. Moo kasaariŋo bee be miŋ noo kaŋ. A ko Ala ye ɲaa wo ɲaa m be i la moolu filindi la. Bari a ko mu Firawuna ye ko nte wo de, nte faŋo be ka a fo ko mu Ala le ti. Ali ɲiŋ jiibee. Saayiŋ fo Musa ye Firawuna tu jee le baŋ? Fo biriŋ a ye a attaque fo Musa ye Ala le sooki baŋ? Marali kuruŋo be bankoo kaŋ. Moolu be marali kuruŋ ke la kaŋ. Banku diŋolu ye i faŋo soto, i ye kayiroo soto. Kiilaa ko ŋa naamoo joo, ŋa bankoo dadaa. M be naamoo joo kaŋ, n na bankoo te dadaa kaŋ, n na bankoo be tiɲaa la. M be naamoo joo kaŋ, moo faalaalu be joo kaŋ n na naamoo la. M be naamoo joo kaŋ, suŋolu be joo kaŋ n na naamoo la. M be naamoo joo kaŋ, jeenelaalu be joo kaŋ n na naamoo la. M be naamoo joo kaŋ, a be kasaara la. Ali ko n kana wo fo, niŋ ŋa wo fo n ka Ala le sooki. Ali ɲiŋ jiibee ali faŋo fee duŋ kono, Gambia diŋolu. N faŋo ɲiŋ jiibee n faŋo fee baŋ? Fo wo le ɲanta ka ke baŋ, wo le ɲanta ka fo baŋ? Ala nene buka ɲaatonka kuruŋo dii moo la, Ala ye ɲaatonkoolu miŋ dii n na, they are prophets. Wo prophets ɲolu niŋ Ala le ka communicate. A doolu bi jee, ŋa a miira Ala, a ka Jibril le kii ɲinnu bee kaŋ. Wo le mu i niŋ Ala le ka communicate. Ala ka Jibril le kii kaŋ, woto i niŋ Ala le ka communicate. Jibril le mu Ala la chief protocol ti. The chief protocol mu Jibril le ti. Ala la chief protocol mu Jibril le ti. A ka Jibril le kii ɲinnu bee kaŋ. A niŋ ɲinnu le ka kacaa. The chief protocol. Woto, n kana ɲoo filindi nuŋ. Bankoo be tiɲaariŋ ne. Ŋa n na bankoo jiibee, ŋa bankoo la beteyaa jiibee, ŋa naa bankoo dookuu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ko Juusoolu niŋ Alyahuudoolu ye ko, ali naa ŋa naa naamoo joo, ŋa naa n na bankoo dookuu. Hani niŋ moolu ɲapita n kaŋ, n si funti ŋa i defend. Juusoolu niŋ Kirisitaanoolu ka a ye ko yoo. Anduŋ wo le nte misilimoo ti de. A taata kaafiroolu le ye, a ka diyaamu kaafiroolu le ye. A ka diyaamu Kirisitaanoolu niŋ Juusoolu le aniŋ Alyahuudoolu. A ko i ye ko, ali naa ŋa naa naamoo joo, ka naa bankoo dookuu, and they are not Muslim. Saayiŋ i sonta Rasul le ka naamoo joo, ka bankoo dookuu. Wo naamoo joo la bankoo te dookuu kaŋ, bankoo be kasaara la. Naamoo be suuɲaa la, suŋolu be sembentuyaa la, moo faalaalu be sembentuyaa la. Ali ko wo le mu moo kendoo ti, alitelu minnu ye Alkuraanoo karaŋ. Ali ali faŋo jiibee baŋ. Ali ye muruŋ Ala kaŋ, ali ye taa Ala daani. Ala buka ɲaatonkoo tomboŋ banku diŋolu ye. Ala buka ɲaatonkoo tomboŋ saaɲiŋ moolu ye. Ala ka ɲaatonkoo tomboŋ waatoo miŋ na, waatoo miŋ na a ye duniyaa daa. Jamaane ye bo jamaane naa, jamaane ye bo jamaane naa. Niŋ jamaani doo naata, a ka wolu la annabiyomoo kii kaŋ ne. Jamaani wo jamaani niŋ a la annabiyomoo le mu. Wo annabiyomoolu miŋ Ala ka i kii, wolu te ke la noo moo kuruŋo ti. Ala ka moo wo moo kii, a te ke la noo moo kuruŋo ti. Because Ala ka hadamadiŋo londi kendeyaa le kaŋ, aniŋ tooɲaa, i ye baluu taroo la. So a ka annabiyomoolu kii miŋ na wo le mu, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i feleŋ ŋa i daa i be duniyaa kono, bari i maŋ nte Ala loŋ. Taa i ye a fo i ye nte le mu Ala ti. Taa i ye a fo i ye ko i be jeenoo niŋ tapalaa niŋ suuɲaaroo niŋ ka musoolu faa ka tilimbaliyaa. Taa i ye a fo i ye a bula. I ɲanta tara la real democratic system le ɲanta taama la bankoo kaŋ. Moo wo moo ye tara i faŋo bulu tooɲaa kaŋ. Democratic system is i be tara la i faŋo le bulu tooɲaa kaŋ. Tooɲeeri maŋ ɲaŋ na tara la jee. I ye luwaa kantandi, i niŋ luwaa ye taa. That is a real democratical system miŋ ye a loŋ ko Kiilaa ye a establish in this world. Kiilaa niŋ a la constitution le mu. Constitution miŋ Kiilaa naata a samba naŋ, i ka a fo a ye the constitution of Madina. Wo constitution of Madina, moo wo moo la right le bi jee. Dindiŋolu, keebaalu, musoolu, fondinkeelu, i bee la right bi jee le. Lanjurutoolu, moo miŋ ye a loŋ ko muuminolu le mu, i bee la right bi jee le. Kiilaa ye ɲiŋ right bee establish la landi. Wo le mu real democratic system o ti, miŋ ye a loŋ ko Kiilaa naata a establish in every governance. Bari ali a jiibee. Fo wo le be taama kaŋ baŋ? Wo te taama kaŋ. Hani m be moo support kaŋ wo la. N ko Ala le ye a dii n na, Ala maŋ a dii n na de. Ala ye moo wo moo dii hadamadiŋolu la, wo ka ke annabiyomoolu ti, Ala faŋo le ka wo direct. Wo ka tara Ala la mansakundaa le koto. Ala la mansakundaa miŋ a ka tara a koto. Ok, a ka a bula, a ka ate fanaŋ wo annabiyomoo bula mansakundaa doo le loo la. Annabiyomoo ɲiŋ ka tara a ka mansakundaa loo le, aniŋ hadamadiŋolu. Bari a ka tara Ala fanaŋ na mansakundaa kono le. Ala la mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a ka Jibril le kii ite kaŋ, a ye a fo a ye ko, nte Ala lafita ɲiŋ mara la ɲaŋ na, taa i ye a fo ɲiŋ annabiyomoo ye, a ye mansakundaa loo, walla a ye executive loo, wo executive le be Ala la keebaaroo taa la ka a establish wo bankoo kaŋ, ko wo mansakundaa kuruŋ bi jee ka a buruka, Kiilaa niŋ a la moolu ye mansakundaa loo, ka a je ko wo le mansakundaa kendoo ti, Ala lafita wo le la. So annabiyomoolu ka tara mansakundaa fula le kono. Ala la mansakundaa, aniŋ i be mansakundaa miŋ loo la i niŋ moolu, minnu be Ala la message o taa la ka a spread. Wolu le mu moolu ti saayiŋ minnu ye a loŋ ko Alkuraana karannaalu, ustaasoolu niŋ imaamoolu le mu. Niŋ i be Adama murundi la jee 2021, a ye Janneh Commission o ke jaŋ, moolu ye suuɲaaroo ke, a ye fatamfansoo samba jee. A ye fisamanteyaa samba jee ko, m be kaari tu la jee le, kaari m be wo le bayi la le. Moolu ye moo faa ke jaŋ, a ye fatamfansoo samba jee, a ye moo doolu la feŋo taa i bulu, a ye doolu tu jee. A loota ka a ye safoolu ke furee daa kono. A loota ko mobayiloo be teke teke la gandoo ka naa jii boŋ. A loota a ye laahidoolu taa, a ye i tiɲaa, a ye i bee tiɲaa. A be a fo la n be ɲiŋ ne ke la, a te a ke la. A be kuma baalu fo la. A la maraloo kono a bee ke gaari waraloo niŋ nendiroo niŋ teelindiroo ti. A la maraloo kono tuluŋo niŋ tiɲaaroo niŋ kadafiroo be faariŋ jee. A la maraloo kono naafulu kasaaroo be jee. A la maraloo kono tooɲeeroo be jee, moolu maŋ beŋ noo, moolu be kuyaariŋ. Ntolu bankoo diŋolu ka funti ka wo maarii faasaa, ka a fo ko ŋa diyaa kuyaa ŋa a murundi jee. I laata ɲoo kaŋ tilimbaliyaa niŋ denkoo kaŋ, i ye a murundi jee koteke, 2021. I ka a fo moolu ye ko Ala le ye a dii n na. Ŋa a tu jee niŋ Ala ye a la waatoo baŋ waatoo miŋ na. Ala te Adama Barrow la waati baŋ na. Ntolu miŋ ŋa Adama ke jee, ntolu le be a la waatoo baŋ na. Karte faayoo sii ŋa karte faayi ŋa Adama bondi jee. Karte faayoo sii ŋa karte faayi ŋa Adama bondi jee. Ŋa bankoo jiibee, ntolu le taa mu bankoo ti, wuluuta bankoo le kaŋ. Bankoo be ɲaadii le, a be beteyaa kaŋ ne, fo a be tiɲaa kaŋ ne, a be tiɲaa kaŋ ne, woto ŋa a dadaa. Adama jiibee a ye miŋ ke. Sainabou Martin ye tilimbaliyaa ke moolu la i la ofisoo kono. Adama ko diyaa kuyaa a ye murundi jee, a ye muruŋ jee. Moolu minnu maŋ tiɲaaroo ke. Adama ko diyaa kuyaa, a be commissionoo le loo la. A ye diyaa kuyaa, wo le ke tiɲaarilaa ti. Diyaa kuyaa a tandi moolu la ko wo le ye kasaaraloo le ke. A ko niŋ wo le ye tiɲaaroo ke, wo le te loo la. I be wo le baŋ na le, i ye tamba kiitiyo la. Moo miŋ ye suuɲaaroo ke, Adama ye a sembentu ka a murundi ofisoo kono. Saayiŋ ali ɲiŋ jiibee, ɲiŋ ne mu daajikoo ti, maraloo daajikoo ti baŋ? Ɲiŋ ne mu maraloo daajikoo ti baŋ? Moo be marariŋ ali la, a be ali tiɲaa la, ali ka a fo Ala. Gambiya diŋolu, niŋ n maŋ ke kuu, n dammaa le be kiitii la, bari niŋ Ala fanaŋ be kiitii la le. Ala be a fo la n ɲe ko ali ka wuliyaa miŋ bee laa n kaŋ, bii ali a see n kaŋ. Ali ka wuliyaa miŋ bee laa nte Ala kaŋ, ali a see n kaŋ. Ala ye i daa, a ye feŋo bee dii i la. Hadamadiŋo, a ye feŋo bee le dii i la. A ye minnu mankindi, wo mu a la semboo la noo le ti. A ye minnu lanjurutoolu wulundi, wo mu a la semboo la noo le ti. Bari a ye hadamadiŋo dadaa le, a pareeta a bala. A ye miiroo niŋ feŋo bee ke i la. A ye minnu la miiroolu tiɲaa, Ala ka yamfa wolu ye le. A ye minnu ke ɲaamaatoo ti, Ala ka yamfa wolu ye le. N maŋ a fo moolu ye miŋ ke ɲaamaatoo ti de. Ate ye minnu ke ɲaamaatoo ti, Ala ka yamfa wolu ye le. Because Ala ye kuu wo kuu ke, wo le beteyaata. A ye doo ke ɲaamaatoo ti, niŋ a maŋ a ke a ti, wo maarii kunnoo be kuyaa la le. A ye doo sondomoo suki, niŋ a maŋ a suki, wo maarii kunnoo be kuyaa la le. Bari a ye i dadaa, i be korekeriŋ, i funtita. A ye yaamaroo dii i la, i baranta ka Ala la yaamaroo taa, i ye Ala la yaamaroo sooki. Gambiyanoolu be looriŋ Ala la yaamari sookoo dammaa le kaŋ. Ala ye laahidoo miŋ dii, Ala ye dandalaaroo miŋ dii, a ye karandiroo miŋ ke Alkuraanoo kono. Alkuraanoo naata kayiroo dammaa la, peace. Ala ye miŋ bee fo Alkuraanoo kono, Gambiyanoolu ke ka salli ko Alkuraanoo la yaamaroo le tu jee, i ka loo tilimbaliyaa niŋ denkoo ke, ka moo faasaa miŋ be tilimbaliyaa la, a be suuɲaaroo la, a be feŋ faasaa kaŋ miŋ ye a loŋ ko seetaanoo la baaroo loŋ. Gambiyanoolu dammaa le ka a ke, Gambiya. Gambiya dammaa le be a ke kaŋ. Ali a jiibee. Wo le ɲanta ka ke. Ɲaa be Adama la, a be bankoo tiɲaa kaŋ. Ŋa a support, ŋa a bambu. Ŋa a fo ɲoo ye ko Ala le ye a ke jee, niŋ Ala ye waatoo siita. Ala maŋ a ke jee de. Ala maŋ a ke jee de. Hani? Ok. Ok, Adama ye a tandi n na ko daajikoo to ko ate maŋ jara mansayaa la, anduŋ Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ntolu bee misilimoo le ti. Ntolu misilimoolu minnu ka a fo moolu ye ko niŋ i ye Adama Barrow soosoo, i ye Ala le soosoo. Ntolu minnu ŋa Alkuraanoo karaŋ. Ntolu minnu ka moolu karandi Alkuraanoo la. Minnu maŋ Alkuraanoo loŋ ka i londirindi Ala la. Ala ye muŋ ne fo? Ala ɲanta loŋ na janniŋ i be a batu la. Woto ntolu minnu ŋa Alkuraanoo karaŋ, niŋ ntolu ka a fo moolu ye ko niŋ i maŋ Adama Barrow bula a noo kaŋ, i ye Ala le soosoo. Woto i ka Ala le sooki. Tooɲeeroo loŋ miŋ danna tambita. Tooɲeeroo loŋ miŋ ye a loŋ ko a danna tambi siiriŋo le mu a ti. Tooɲeeroo loŋ miŋ ye a loŋ ko Ala tooɲee le, moolu tooɲee. Ali si muru Ala kaŋ, alitolu minnu ye Alkuraanoo karaŋ, ali ka moolu kawandi, ali ka moolu salindi, ali ka kumoolu fo moolu ye, ali taa muru Ala kaŋ, ali ye Ala daanaa, ali ye hake daanoo ke, niŋ wo nte junuboo le be ali ye miŋ warata baake. Because Rasul sallallahu alaihi wasallam a ko, niŋ i be maraloo ke la, i ɲanta daajikoo la le, a daajikoo soto la le, anduŋ i ɲanta a londoo soto la le. Atolu bee karannaalu bee ye wo loŋ ne. All right. Ŋa Adama tomboŋ, a ko a maŋ londoo soto. Bari moolu le be jee miŋ ye londoo soto. Adama la maraloo janniŋ sanji luuloo be baŋ na fo ŋa bula 2021 election kono. Adama ye a tandi n na ko ate maŋ daajikoo ɲiŋ fanaŋ soto. A te bankoo samba la noo. Hani wo ali ka a fo moolu ye niŋ i maŋ Adama Barrow support, i ye Ala le sooki. Ali lafita Adama niŋ Ala kunta ke la. Ɲiŋ mu junube baa le ti miŋ ye a loŋ ko a semboorata. All right, nte te Adama Barrow tooɲee la, n te faniyaa laa la a kaŋ. Bari ŋa feŋ wo feŋ fo, moo wo moo si a soosoo noo, funti ye a soosoo. Ko Adama ko a maŋ daajikoo soto, a te bankoo samba la noo, a maŋ maraloo daajikoo soto, anduŋ a maŋ a londoo soto. I ye a loŋ ɲiŋ fo a neŋo la le ko a maŋ londoo soto. Bari a ye ɲiŋ doŋ ke kuwo le baara. Diinoo ye miŋ ne fo, i ko niŋ i ye suŋo sembentuyaa, i niŋ a bee mu suŋo le ti. Niŋ i ye suŋo maabee, i niŋ a bee mu suŋo le ti. Niŋ i ye doloo tandi moo la, a taata saŋ a miŋ, i niŋ a bee doloo le miŋ. Niŋ i ye moo faalaa sembentuyaa, i ye moo faa le ke. Saayiŋ ŋa ɲiŋ bee jiibee. Atolu miŋ bee ka moolu karandi. Adama Barrow, bii niŋ i taata a suuɲaaroo la, niŋ i ye i muta i be i faa la, walla i ye i muta i ye i soroŋ. Bari Adama be n na naafuloo tiɲaa kaŋ, a be a suuɲaa kaŋ, suŋolu be n na naafuloo suuɲaa kaŋ, Adama ka i sembentuyaa ka a fo i ye, ali muru ali la ofisoolu kono. Saayiŋ ali ɲiŋ jiibee. Ntolu ustaasoolu walla ntolu ɲaatonkoolu minnu ye a loŋ ko a tubaabu karandiŋolu loŋ miŋ ti, walla Alkuraana karannaalu loŋ miŋ ti. Ntolu miŋ ka moolu kawandi, walla ka moolu karandi, walla ka moolu londindi, walla be moolu la ofisoolu kono. N be Adama faasaa kaŋ tilimbaliyaa kaŋ. Niŋ n suŋo taata ntolu moo wo moo la koridaa kono, ŋa a muta suuɲaaroo la, n be a samba la luwaa le bala. Saayiŋ jamaa le be jee soosoo la, i ye a loŋ moo te wo soosoo la. Niŋ moo naata ntolu la koridaa le kono, a ye n diŋo faa, walla a ye n na musoo faa, walla a ye n soomuroo, a lafita n faa la. Niŋ ŋa a faa noo, n be a faa la le. Aduŋ n be a samba la luwaa le. Saayiŋ miŋ na Adama Barrow be moo faa la le sembentuyaa la, walla a be suŋo le sembentuyaa la mansakundaa kono. N be bula la Adama noo kaŋ, n be a faasaa kaŋ, n be a support kaŋ wo kaŋ, n be moolu neŋ kaŋ Adama kuwo la, n ko Adama moo kendoo le ti, a be kendeyaa la ɲaadii? Saali je fo n ɲe, a be kendeyaa la ɲaadii? N be jee le ɲininkaa la foloo. Woto niŋ n ko Adama Barrow, niŋ i maŋ a support i ka Ala le sooki, ŋa muruŋ Ala kaŋ, ŋa taa Ala daani, pour a ye n na junuboolu kafari. Niŋ wo nte, n be problemoo soto la le. Problemoo miŋ danna tambita. Ali ŋa n hakkiloo tu noo. Adama Barrow, kiilaa ye miŋ fo, Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ko maraloo daajikoo ɲanta soto la le, londoo ɲanta soto la le. Adama Barrow maŋ londoo soto, a maŋ daajikoo soto. Woto n kana a fo Ala le ye a dii n na. Ala maŋ Adama Barrow dii ntolu la. Ala maŋ jii ka moo dii moo la jaŋ. Ala ye n funtindi duniyaa la ko ŋa decide n faŋo ye. Kendemaa fele, fuuriŋo fele. Niŋ i bulata fuuriŋo noo kaŋ jahannama, niŋ i bulata kendemaa noo kaŋ harijana. Saayiŋ a tuta i la niidiyaa le bulu. N na niidiyaa le ka n ɲaa tilindi kuriyaŋ la. N ka a fo ɲoo ye Ala le ko i ye a ke. Ala maŋ moo bula a la de. Ala maŋ moo bula a la de. All right. Adama Barrow ye ɲiŋ bee ke, n naata ŋa a tomboŋ. N ka a fo ɲoo ye Ala le ye a dii n na. Niŋ Ala ye a la waatoo sindi waatoo miŋ na, Ala be a bondi la jee le. Ala te Adama Barrow la waatoo sindi la ntolu ye a ye a bondi jee. Adama Barrow la waatoo ntolu le be a sindi la ŋa naa a bondi jee. Ntolu le ŋa a taa ŋa a ke palaasoo to. Niŋ waatoo siita ntolu le ɲanta a bondi la jee. Ala maŋ a ke jee, anduŋ Ala te a bondi la n ɲe jee. Ntolu le be Adama Barrow bondi la n faŋo ye jee. Moo wo moo ye a loŋ ko, i ye i la bankoo le je foloo, i ye i la bankoo foloo, bankoo le important hadamadiŋ kuŋ kiliŋ wo kuŋ kiliŋ ti. Anduŋ bankoo, i be wo bankoo miŋ kaŋ, wo bankoo le ye i wuluu. Niŋ i ye i la bankoo je foloo, bankoo le fesaata political party ti i be miŋ kono. Moo wo moo ye a la bankoo je foloo, i lafita i la bankoo la ɲaatotaa niŋ a la beteyaa la, miŋ be i la bankoo beteyandi la, i be bula la wo le noo kaŋ. Miŋ be ite la bankoo beteyandi la, ite be bula la wo le noo kaŋ. Haa. Saayiŋ woto miŋ be n na bankoo beteyandi la, ŋa bula a noo kaŋ. Wo koolaa ŋa naa political party je. Miŋ ne be n na bankoo beteyandi la, miŋ be n na bankoo ɲaato maraloo la, a maŋ bankoo samba noo. Ntolu mu misilimoolu le ti, mu kirisitaanoolu le ti. Annabiyomoolu ko, niŋ i ye daajikoo niŋ londoo soto, i ɲanta bankoo samba la. Ntolu la ɲaatonkoo maŋ daajikoo soto, a maŋ londoo soto. Because a ye wo le emphasize. Woto n ɲanta a bondi la jee le. Saayiŋ ŋa bankoo jiibee baŋ. Bankoo be muŋ ne kono? N be wo le jiibee la foloo. Wo koolaa ŋa naa labaŋ political party le to. Political party minnu ka loo ka bankoo ɲini, i la ɲaatonkoolu. Anduŋ wo bankoo le fesaata wo political party ti. Because niŋ wo bankoo maŋ soto, wo political party te loo la. Niŋ wo bankoo maŋ soto, ite te wuluu la wo bankoo, ke be taa wuluu la dulaa doo le to. Woto wo bankoo le fesaata wo political party bee ti. Saayiŋ ŋa bankoo la interest o jiibee foloo. Miŋ ne mu bankoo la interest? Bankoo be tiɲaa kaŋ ne. Wo ɲaatonkoo miŋ be jee, miŋ ne mu, a maŋ qualified, because a la daajikoo maŋ qualified, a la londoo maŋ qualified. Woto ŋa wo jiibee nuŋ baŋ, ŋa naa wo ɲaatonkoo bondi, ŋa naa ɲaatonka kendoo ke jee. Ala maŋ a ke n ɲe jee de. Ala ye miiroo le dii n na, a ko ŋa decide. Ala maŋ a dii n na. Adama Barrow, ntolu le ŋa a dii n faŋo la. Because muŋ ne mu, niŋ i ye a loŋ ko Ala maŋ a dii n na, ali te Ala tooɲee la noo. Ali kana Ala tuumi. Woto ŋa prisinoo le janjaŋ. Niŋ miŋ ye suuɲaaroo ke, ko Ala le ye a bula suuɲaaroo la. Ŋa a tu jee. Niŋ miŋ ye moo faa, ko Ala ye a bula moo faa la. Ŋa prisinoo le janjaŋ. Ali kana Ala tuumi. Ala ko ali ye a jiibee, miŋ beteyaata ali ye wo tomboŋ. Miŋ maŋ beteyaa ali ye a tomboŋ. Ali ka a fo moolu ye ko Ala le ye a dii n na, a ye a dii n na ɲaadii? Ala ye a londi fo a pareeta. Moo te boroo la noo Ala la de. Ntolu le ŋa Adama tomboŋ biriŋ 2016 to 2021. Adama ye a daajikoo bee tandi n na Labe laariŋ kenemaa to. N naata muruŋ kotenke 2021. Ŋa ɲoo neŋ a la kuwo la, ŋa ɲoo baa neŋ a la kuwo la. Ŋa siyolu neŋ, ŋa siyolu dooyaa. N ko diyaa kuyaa Adama le be muruŋ na jee. Moolu ko, moo kendoolu ko hani, Adama te muruŋ na noo jee because Adama maŋ qualified. I ko hani, moolu funtita, karannaa doolu funtita, minnu ye Alkuraanoo karaŋ, minnu ye Angale karaŋ, minnu ye Kuraanoo kono be a fo la moolu ye ko, Ala le ye a dii n na, niŋ i ye Adama soosoo, i ye Ala le sooki, niŋ i ye Adama keteŋ, i niŋ Ala le be keloo la, i ye kumoo bee fo n ɲe. I ye miŋ fo Alkuraanoo kono a be laariŋ. N bee ɲaa be a la ko ɲiŋ ne be laariŋ. Ŋa diyaa kuyaa tomboŋ, ŋa ɲoo neŋ. Ŋa ɲoo kajafa a la kuwo la. Ali ye a tomboŋ 2021 kotenke, ali naata a murundi naŋ jee kotenke. Mamari Njaay contribute, a misilime keebaa to, a ye bankoo diŋolu mantoora, a ye n dundi problemoo kono. Moo miŋ maŋ londoo niŋ daajikoo soto, i ye a tomboŋ, i ye a marandi n na. Ali, hani bii wo Adama le bi jee. Ala le ye wo murundi n ɲe jee. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye Janneh Commission ke. Janniŋ i be a murundi la jee 2021. Adama Barrow tomboŋ 2016. 2016 ne ŋa a tomboŋ. Biriŋ ŋa a tomboŋ 2016, n maŋ a la daajikoo niŋ a la karaŋo jiibee jee. Bari Adama Barrow la mitiŋolu kono, Adama Barrow ye a tandi banku diŋolu la le ko nte maŋ karaŋ. A ye maraloo la daajikoo kiliŋo fail le foloo. A ye a tandi n na ko, maraloo la daajikoo kiliŋo miŋ ye a loŋ ko, Rasul sallallahu alaihi wasallam ye a fo hadamadiŋolu ye ko, niŋ i be maraloo ke la, i ɲanta karaŋ na le, anduŋ i ɲanta daajikoo soto la le. Daajikoo niŋ karaŋo bee ɲanta soto la le, niŋ i be maraloo ke la. Adama Barrow ko ate maŋ karaŋ. Saayiŋ, Adama foota maraloo la daajikoo kiliŋo la, woto Adama maŋ ɲaŋ na mara la. Bari hani wo ŋa Adama tu jee i la diyaamu wo diyaamu, a si a fo n ɲe nte maŋ karaŋ, bari niŋ karannaalu bi jaŋ. Wo nte Ala ti. Ala ye miŋ fo, Adama Barrow ye wo le seyinkaŋ ko, ate maŋ karaŋ. All right. Adama naata Adama tomboŋ 2016. Baawo bankoo be detoo kono. Ŋa Adama tomboŋ ŋa a tambindi. Saayiŋ a marata n na. Adama Barrow, a ye sanji saba le fo, a ye wo laahidoo miŋ dii, a naata wo tiɲaa wo sanji saboo kono. A ko ate te jii la sanji saba, bankoo la luwaa le ye a samba sanji luulu. Yes, bankoo la luwaa le ye a samba sanji luulu, a ye sanji luulu le fo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari a ye laahidoo dii, laahidoo miŋ bambanta, fo a ka i kali laahidoo kaŋ ko, nte Adama Barrow be jii la sanji saba, anduŋ m bi taa la n na businessoo la, ŋa free and fair election o conduct, wo le mu ŋa karte fayoo conduct, ŋa seedeyaa jamaa le winta, ŋa bankoo taa ŋa a dii a la, ŋa taa n na businessoo la. Niŋ Adama be ɲiŋ fo la, a ka tara siriŋ wo siriŋ a kaŋ de, anduŋ a ye a miŋ ne fanaŋ. Waatoo siita, Adama ye mansayaa nene, Adama balanta a la laahidoo timmandi la, a maŋ naa bankudiŋolu boroo see fanaŋ, ka a fo nte le ŋa ɲiŋ fo, ali yamfa n ɲe, ɲiŋ baawo n fele ŋa kuwolu le kumaasi m maŋ a baŋ, kuma diimaa maŋ naa fo wo kooma, fo ka a fo n ɲe ka a kuyaata ali ye, a diyaata ali ye, m bi taa fo 2016, 2021. Anduŋ ali te kuu noo la jee, Adama ye ɲiŋ ne fo n ɲe. Naata Adama samba fo 2021. Janniŋ 2021 kono, Adama ye mistakeolu niŋ tilimbaliyaa niŋ jenkoo niŋ tapaleyaa niŋ naafulu kasaaroo miŋ ke Gambia la, a nene maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Saayiŋ, a la karambaliyaa fo n ɲe, a naata a la daajikoo emphasize ka a tandi n na ko, nte daajikoo miŋ be nte la, a maŋ jara ŋa mansayaa. Ɲaadi, Adama ye TRRC loo, suŋolu ye suuɲaaroo ke n na mansakundaa kono, i sonta ko i ye suuɲaaroo ke, Adama ye taa dookuwo la, a niŋ i be dookuwo la. Moolu ye moolu faa n na mansakundaa kono, i sonta ko i ye moolu faa, Adama le ye jaane comme TRRC loo, Adama niŋ i be dookuwo la.